to 3. Ceapan go dúirt mé go raibh sin dachar. Ar níos dachar ar leid. Tás buintear sa graph ar yes, tálaí pluméire nuair irte ar cura a yeshu. Okay, so plumber's fees when's asked to fix something, repair something. So Vimer dina grafna cosúla seo agus dúirmar gurbéis seo an tála seasta. Okay, this is a calling out charge. So fine then a €3 agus sin tréis sin gachúir fine she'd made ortha agad. So ní tosníon an agad fine an pluméir seo ag an nóid tosníonn sé ag an call out charge, okay, an €3 seo. So smínigí ar sin nuair bhfuil tú fecant ar grafna ríis. Céir den céad tála an tála gléicamach, the call out charge. Well, mar táráite €3. Cé bhéad a chearann sé ar job a bharan 3 go le uair an clig, so seo uair dó 3 go le, agus féidirling tasnú an seo. Agus feicimid an seo. Có cosníonn sé leaslí idir nóca agus 1 fé. So that's €3 an seo. So leaslí sin 1 is a cúig. Ryan ar dó sin cúig agus chuir éile nóca. So that's €1 is a €2. Má cearann sé €3 okay, so seo leaslí, which is €3 cé bhéad uair a clig a dibrig sé, so is féidir leat a rá. Okay, dibrig sé an seo €2 a clig. Is féidir leat a dal an seo. Agus tos a beg rileoir got so beg sé bhd níos saléire. An onan a hálaí agus seicimh línach. Well, like uair clig. Is féidir leat eá go bhfuil sé dul sús a líne is onan an tálaí agus seicimh línach. Mar tá sé dul sús an méid céine gachúir. Mínig an tátal bhfuil tú aslas an Explain your conclusion, total. Well, it's líne an graph. So an graph can méid gar implement ar gach uair clig ibre a ebrúnach. Okay, so an seo gan fiú teacht cosníonn sé €3. We're one sé saléir cad é sin chun é le an graph. So okay, so conné seo a cuiicní. Is sort an graph kind of méid gar an pluméir gach uair clig ibre aanamh. So tá sé sin níos dachra, but bínar fecant, okay, céin slí a búlan an graph leis an grid, okay, agus búlan sé leis an áid seo agus an áid seo. Seach sé sin tá sé Ceist dachar go leor áil amach cad é sin cén lú go díra sin. Nuair búlan sé leis an graph leis an grid, tá sin níos saléire. So is féidirling is sin níos óid agus rá, okay, €1 thug sé sin €2 agus an uair eile okay, 1 is a €2 euro chum le 3.2 uair. So an rud atá teastáil ná thug ceann an cead eile, bhíonn tú fágad le €3. 2 glú 3.2 is 1.2 uair. Okay, so an sin mátá €3 chum le 1.2 uair. Cé bhéad cosníonn sé le haig uairháin, well roin gach taobh ar 1.2. Agus is féidir leat é sin dhéanamh ar le orgáin mis má mé seo dhéanamh. So sin cosú le 60 roint ar 3 agus fáin tú €20 a haig 1 uair amháin. Okay, so €20. Séir galore, cá mé rá. Okay, so imscrúte go bhfuil fána le lína mar an ggéine leis an ráta a chearann sé ar gach uair an clig ibre. Fána an lína, okay. So fána an lína sin, is féidir leat fána áil ag fecant ar trítán drainilech. So an ordú rointe ar an rith mo cuivan So an ordú an seo dúirdigh sé ó 20 an seo rointe ar 3.2 súscadí 2 an rith bhí sé 1.2. So 20 rointe ar 1.2. Sorry, trocha nacha. So it's a céad cúig súscadí 1 3.2. So trocha
Reiter hin poca cuig agus sin €10. Agus sin a méid a former, so tá sé an bhfuil tá sé. Mar bharan aber denúair an clig úsáid an seicibh chuntála a ebrú amach. So tá iscin go tosníonn sé ag €30 agus bíon ar 20 fá an méid uair a chur leis. So sin sais an TN, okay? So it's €30 nóair a €20 fá an méid uair. So má bharann sé 10 uair, click T10 is €30 nóair a 10 fá 20. Sin gá 30.